Nej nim nug coob coob hais tias puas yog kuv mus yuav txiv na, yog hnub no kuv los qhia qhov tseeb rau nej os. Yus niam yug los yog ib leeg xaiv, yus niam xaiv tsis tau, yus niam yus txiv lawv yuav lawm ces nim yuav tau mus. Kuv lam tso dag rau nej xwb os, ntawm no ces kuv mus ua niam tais ntsuab rau kuv tus tiv nyab xwb na. Lwm teeb meem ces muaj xws li yog Sawv Kub yuav poj niam lawm na yom, ces kuv thiaj li los ua niam tais ntsuab rau Sawv Kub. Kuv los kiag nag hmo ces hnub no mus kiag ua tshoob xwb ntag os. Ces tshav twb kub kub lawm, twb 10 moos li no ces peb mam li sawv kev mus na yom. Kuj xuas dub mus xwb tsis paub hais tias tom ntej yuav mus ntsib dab tsi na yom, yuav mus ntsib lub zos muaj xam nyas los tsis muaj thiab muaj qaib muaj npua los tsis muaj ntawd, qhov ntawd ces lub au xwb na. Ces ua li thiaj tseem hais os, peb txawm sim ntsib kiag pas av ces yog am dam lej lawm na yom. Hais kiag tias deb, lawv lub zos mas deb tsis dog dig kiag li, deb tha mab das, deb heev kawg nkaus li. Kuv nyuam qhuav paub hais tias kuv caij tsheb es kuv swm tsheb es kuv tsis qaug tsheb ces nws yog thib no lawm, peb mus deb tshaj plaws li. Tab sis kuv xam maj tsis dias taub hau tsis ntuav tsis ua li cas, xam maj thev npaum no lawm, qhov no lawv ib co ces ntuav zom zaws los tsheb tag nrho li xwb lawm, tab sis kuv thev npaum ntawd ho tawv kawg lawm. Xav pom tias peb tus nyab peb tuaj mus ua tshoob yog leej twg ces yog tus zoo nkauj ntawm no ntag. Tus ntawm no ces yog nyab Sawv Kub los yog nyab Meej kiag ntag na. Tam sim no peb tuaj txog ntawm nrab ke ces peb thiaj li yuav tau noj su rau no mam li mus ntxiv. Ces ua li thiaj tseem hais txawm tsis tau yog nkauj nyab los yog niam tais ntsuab xwb los leej ncej puab qaib noj tib si no. Kuj yog ncej puab qaib txias no na, ces wb kuj leej taig ntag lawm los sis ib leeg ob tug nkaus thiab no. Tuaj mus ua tshoob rau lawv li no mas yus niam xav kiag, es yus hnub yog hnub twg ne, hnub twg mam yog yus ne yom, es hnub twg yus mam li yog kiag tus nkauj nyab ne yom. Tso dag xwb tsis xav npaum ntawd thiab. Hais Sawv Kub tsam nej tsis paub ces Sawv Kub yog tus ntawm no ntag, tus uas yeej nrog a daw wb xab dees khib tes wb thaij thaij khib tias nws nrog wb thaij tas li thiab na yom. Thaum ib os, thaum ib na tsis yog zaum no na. Peb tuaj coob kawg nkaus li thiab ntshe yuav txog li ntawm 20 tawm leej tej ntawd na yom. Peb noj su tag rov qab tuaj pem toj, yuav rov qab kev theev toj, theev peb mam li tuaj txog ntawm lawv lub zos ces twb yog 5 moos yav tsaus ntuj no ntag lawm, ib hnub kam tiag. Peb mam li tuaj txog nyob rau hauv lawv lub zos no, lawv lub zos no kuj yog ib lub uas nyob rau puag pem ib nta roob ces kuj xis nyob kawg nkaus li thiab. Tuaj txog tseem nres qhov rooj xwb os, tab tom yuav mus hauv na, tab sis me nyuam Hmoob ces coob tiag tiag li, FC li FC xwb, Meej Sawv Kub nkawd cov nkaus cov ntawm no na. Lawv ib co cov thaij thaij kuv mas txaj muag kawg, dag xwb tsis txaj muag li yom, ntsej muag yeej tuab npawv xwb. Deb deb kawg nkaus li ces peb xam maj tuaj nyob ib hnub, hmo no peb tuaj txog na yom, ces peb pw kaj ntug ces hnub no twb yog hnub kaj ntug lawm os, ces peb ua noj ua haus hnub no ib hnub ces kaj ntug tag kis peb mam rov qab mus tsev li ntawd thiab, vim hais tias nws deb heev li. Kuv coj nej mus saib lawv lub zos no yom, hais tias lawv lub zos no nws zoo li cas na, kav tsij los peb pais saib. Lub zos no yog ib lub uas txom nyem fais fab na, hais kiag li ntawd vim tias tsis tau muaj fais fab loj tuaj txog li os. Peb cov me xov tooj ces tuaj txog ces muab kov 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 tuaj txog fais tag tsis muaj xov tooj los thaij video li, qhov no ces pais txhom, lawv tseem siv fais dej xwb, lawv tsis tau muaj fais fab tuaj txog tiag tiag li na. Lawv lub zos no, lawv lub zos no xis nyob heev li os, nyob ib nta no ces kaj ntug ces hnub tawm liab ploog xwb na yom. Nyob rau ib phab ces kuv huv xwb tias lub zos no xab ab tshaj pem peb zos li os. Nws lam nyob deb deb li no xwb tab sis mas yeej vam meej lawm mas, tab sis fais fab tsis vam meej, fais fab tsis tuaj ees. Ces hais kiag nej paub tias lub zos no ces huab cua txia zias thiab lawm, cov dej ntshiab qab heev li na. Nws tsis zoo li tej nam pab pas nram nroog, tsis zoo cov dej khub nyob pem peb thiab. Kho siab zim xis nyob tshaj plaws tab sis mas kuv tsis xav nyob qhov tias tsis muaj fais fab, xov tooj fais tag tsis pom qab ua li cas kiag na yom. Tes ua cas lawv nyob lawv ho kam nyob thiab lawv ho nyob tau lawm xyov tes yog vim li cas tiag. Cia kiag nej saib puag tim no hais tias nws yog txoj kev uas peb tuaj puag tim ncauj ke tuaj los rau hauv lawv lub zos ntawm no na. Tsis qhia tsam nej tsis paub, ntawm no ces yog sab Moos Koj, lawv lub zos no hu tias zos Pob Zeb Txawb no na yom, yog lus Hmoob. Nyob rau sab teb chaws no lawv cog kas fes ntau kawg nkaus li na yom. Muaj tub ntxhais hluas zoo nkauj thiab lawv muaj tej vaj tej tse uas tseem ntuag ntuag li no thiab ho lawv kaj siab kawg peb pom. Ces peb nyuam qhuav tuaj mus txog xwb ces lawv txawm siv muab kuv coj pais lwm tog taws lawm ntag lawm, hais tias yuav kuv ib tug nyob rau lub zos ntawm no thiab lub tsev uas zoo tshaj plaws ntawm no ces txawm yog uas peb lub peb niam pog txiv yawg lawv lub no, lawv tsis lwm qaib lawv lwm tog taws xwb ntawm no. Tso dag xwb peb mus thaij content xwb na yom, vim tias zoo thaij tas zog. Nyob rau sab Moos Koj no ces hais kiag tias lawv haus dej haus cawv loj tsawv thiab na, peb cov pem mus pem no twb yog mus coob es sib pab haus thiab lawv thiaj tsis tshua qaug tsis tshua ntog na, tsis li ntawd ces sawv daws yeej ntog tag li ntag. Thaum lawv li hauj lwm yuav tiav tag ntawm no lawm no ces lawv hu nkauj nyab wb los pais ntuas ntag lawm, tiag tiag lawv ntuas nkauj nyab xwb tab sis kuv pais nrog mloog thiab ces kuv xam maj quaj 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 quaj. Qhov lawv los ntuas nyab ces kuv yeej tu siab tiag li os, vim kuv xav tias lawv cov lus lawv ntuas no ib hnub twg yus yog ib tug ntxhais ces yeej khiav tsis dim, lawv yuav los ntuas tej no thiab na yom, ces thiaj ua rau kuv tu siab heev thiab nim ua rau kuv xav tias ib hnub twg tus zaum ntawd kuv ib sab yuav yog leej twg no na, tau kuv ho quaj. Ok, peb tsis tau piav txog kuv li, kuv li ces ntshe yuav ntev heev na, zaum no tsis tau muaj vij vim hais tias yuav nyob ze rau qhov twg li ne. Xoom xaim tias ntuj tso los tsis tau txog tiag tiag na yom. Haj tseem muaj qhov xav tias lwm hnub kuv niag nraug vauv es zaum ntawd kuv ib sab rau lawv ntuas yuav yog leej twg no na. Ces qhov no haj yam ua rau kuv tu siab ntxiv kuv thiaj quaj thiab na. Thiab ntawm no ces twb yog hnub tag kis uas peb twb los mus tsev lawm os, peb sawv ntxov tiag tiag, peb los puag thaum 4 moos ces nyuam qhuav 7 moos peb twb txog rau ntawm ib tog kev no ces peb los noj tshais noj su ua ke kiag no na yom, ces yuav mus tsev lawm. Ib co ces qaug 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 tsheb, ib co ces twb tsis tau zoo dab ntub li os, ces tam sim no ces peb los mus ntxuav tes na. No kuj muaj ib tug dej tsaws tsag kev thiab na yom, uas nws kuj ntws ntshiab si no ntxim qab kawg nkaus li thiab, tab sis peb kuj tsis haus na. Nej paub tias peb los ntxov npaum li cas es ib txhia ces tseem mos dab ntub los sawv tsees saum txaj ces nkag kiag hauv tsheb es los xwb na, twb tsis faj dab tsi tsis laib npaj dab tsi li na. Twb yog hais tias peb tuaj tuaj no no ces kev ya ntau thiab tab sis kev av me ntsis tom niam tais lawv los na yom, ces peb ntshai tias tsam ntuj los nag, ntuj twb los los nag peb thiaj li ntshai peb thiaj los ntxov ntxov kom peb txhob plov nag thiab kev txhob nplua peb thiaj los laib no los mas hais li ntawd kiag. Ces los nag me ntsis li ntawd xwb mas sawv daws ntshai tshaj plaws, niag xaws faus tsheb tsis ntshai los cov niag cia li muab hem cia sawv daws ntshai cia li los. Ces hnub no Nkauj Nyab wb txawm tau ncej puab qaib xiav nqaij ntag na. Ces no peb twb los txog tsev lawm, peb los txog tsev 11 moos na yom, peb los ntxov kawg thiab los txog ntxov kawg nkaus li. Ces tsum no ces peb los noj ntawm niam pog thiab txiv yawg tsev kiag lawm ntag. Ntawm peb lub zos na, lub no ces nws ho muaj las phoos thiab muaj fais thiab ces ho yeej xa duam zog na yom, peb zos toj siab mus cas los muaj fais ces qhov no yog qhov xa duam rau peb. Ces kev peb mus ua sawv kub tshoob ua nram Moos Koj los no ces nws kuj caum pais duaj dis na, pom phais. Ces tsuas thov kom nej sib sib hlub mus xwb na. Clip no ces los xaus li no lawm xwb.